afternoon bekkunore. In fact, good evening. Idu do 6ta bajje. Te hajei mor mone oi sidiyo ekkena hoito ret oye, dejot ebong Bharotot je je jagani age. Te icche mui je ekkan presentation dong ba dibatte jangor, siyan olode Chittagong Hill Tracts-o ugure, jehetu dejot bohut gorma gorom soler ebong bohut issue lonei loi debate oi. Te jiyeni bishoy lonei loi nitto hoda oi, onek somoy siyeni ami in depth analysis no guri ba study no guri. Te jar phole amar je debate-tani oi somajor moddhe, sei debate-tanit ekka hom puri thai. Te senotte mone hojjonge mui Chittagong Hill Tracts-ot je accord-tan oye, se accord-tano ugure mui icche mor je opinion age, mui se jinissan ekka share gorim. Te first of all, olode mui iyot ebar agedi je Parbotto Chattogram related lonei loi chuktiyan oye, se chuktiyanor je copy-an age, sign copy-an mui tuli dong. Te plus se poredi je ainor bebosta ana oye, siyan olode Chittagong Hill Tracts Regional Council Act, se Regional Council Act-o ugure mui dong. Chittagong Hill Tracts-ot je accord-tan oye, se accord-tanor title-an olode গণপ্রজাতন্ত্রী বাংলাদেশ সরকার কর্তৃক গঠিত পার্বত্য চট্টগ্রাম বিষয়ক জাতীয় কমিটির সহিত পার্বত্য চট্টগ্রাম জনসংহতি সমিতির চুক্তি। Te se chuktiyanor first page-o puri siyo ebong last page porjonto puri siyo. Te siyot Parbotto Chottogramor je somossyan age, siyan hottoman tuli dhora oye, hottoman tuli dhori no oi, tumi dole dale sele peba. Te mui jekke ei accord-tan pojjong, once again, je live presentation dibar agedi, mui bego last-e jara signature gojjon, tara bepare mui hoda hobar sang. Te Bangladesh sorkar toropottun, Gonoprojatantri Bangladesh sorkaror pokkottun sign gojjede olode Abdul Hasnat Abdullah, আহ্বায়ক, পার্বত্য চট্টগ্রাম বিষয়ক জাতীয় committee. Te ar Jonosonghoti Somiti sign gojjede olode Parbotto Chottogramor adibasiunor pokke. Te amattun je jinissan monot raga poribo, first of all olode iyen ekkan birat responsibility. Te ei je accord-tan oye, je iyen sign oye, siyen hono ekko particular political party-r khetre noi. Siyen hono Awami League-o toropottun signature gora noi. Te senotte ei je agreement-an sign gora oye, siyen hono Awami League-or agreement noi. Te siyen jiyen sign gora oye, siyen olode Bangladesh sorkaro toropottun, je sorkar edo sat, se sorkaror daitto olode accord-tan implement gorana. Te senotte amattun je jinissan monot raga poribo, siyen olode Bangladesh sorkaro toropottun sign oye. Te second je jinissan age, Parbotto Chottogramo manuchun jigun agon, adibasiun, Parbotto Chottogramor adibasi pokko unottun je sign gojje, Jyotirindra Bodhipriya Larma. Te siyen hono te party toropottun, tar dolo toropottun sign no gore. Te jiyen sign gojje siyen olode Parbotto Chottogramor adibasiunor pokke. Te Bangladesh sorkare jekke sign gorer, it means je manuchun siyen agree no on, siyen Bangladesh National Party ok ba Jamati Islami ok, jara oppose gojjon at that point of time, question gojjon, tarar pokke diyo, haron Bangladesh sorkare bekkunore represent gore. Equally, Parbotto Chottogramo adibasiunor je pokkettun sign gojjon, siyot jara manon taratteyo, jara no manon taratteyo, jara hobor pan taratteyo, jara hobor no pan taratteyo. Te senotte ei je ekkan dejor pokke ar ei je ekko hinamai adibasiunor bekkunor pokkottun sign gojjon, siyan hono sigon jinis noi. Te se jinissan carry gotto gele amattun bujo puribode olode je Parbotto Chottogramor je accord-tan oye, Siyan hono ekko doliyo bektigoto accord noi. Te mui ei bishoye arekkan jinis hobar sem, siyan olode pittimit hono jinis perfect noi, pittimit hono manuj perfect noi, even Bhogoban Buddhoyo perfect noi. Te Bhogoban Buddho jodi ekkore perfect odo, mui always ekkan hoda hong, sale hinamai Bhogoban Buddho at least tar je hinamai Debodotto, tar je hutto hutbebi age, tare te convince guri parlo. Ami jiyen guri dong sat, siyen perfect noi, hine senotte reform gora pore. Bangladeshor constitution hoibar reform oye, siyen tumi hobor po. Bharotot je constitution age, jiyenore Ambedkare likkiye, te siyen 106 bar e jabot porjonto, 2024 porjonto amend gora oye. Te sedok bar jodi ikko constitution change gora porede oi, jiyot hinamai 140 koti manjor brain-e hinamai use gurinei lagodon. Te it means hono ekkan jinis perfect noi. Te se jinissan jodi ami sikar guri paride oi, amatte ei je odhikarotte lotte, amatte je songhattani age seni lotte bohut easy oi. Ami jodi hono ekkan jinis perfect noi, se jinissan jodi realize guri paride oi, te baki solution ani automatically ei jai. Te onekei actually chukti hoda hoda goi no san. Ajkal chukti hole pokke, bipokke, te chuktiyanot hi age? Hoito oneke jiune sign gojjon, jiune lekkon, jiune negotiate gojjon, siuno hoda to tara to A to Z hobor pan. Hoito bohut manuj ago, specially je nuo projonmo un ago, tara hoito Parbotto Chattogram chuktiyan bege dole dale puri no so, tumi arekbar puri siyo, ebong ei jinissan jodi puri no so de oi, tumi Parbotto Chattogram bishoyor chuktir pore, chuktir against-e hoda hone lab nei. Bohut manuj emon bhabe hoda hon, chukti bastobayon hi, chuktiyanot hi age hoito siyano hoi no paron, hintu chukti bastobayonor hoda hobak. Te amar je focus-ani ai, siyen olode je chuktiyani, je provision-un chuktiyanot agon, siyani ugure ami hoide implement no oi. Tinan jinis specially, ba seran jinis specially implement no oi. Siyan olode Parbotto Chottogramot je land conflict age, Bhumi Commission, dui olode settler-unor issue-an, tin olode Bangladesh Army-un guri jana, ar ser olode je amar je Jummo refugee-un, Bharotottun firi jeyon, tarare hinamai settlement ena. Ei main seran jinis amar moddhe ekhono porjonto mane main issue oi age. Kintu ami ei implement no oide siyenit focus gotte, hi implement oye, te se implementation-an ami bujibar no sei. Ebong implementation odo gele amare jiyen gotton, ei jiyen duon, siyen je Parbotto Chattogram chukti oye, siyenot huddur amar odhikarani, Jummo-unor odhikarani sikar gore, no gore, sufficient oi, noi, se jinissan ami alochona guri pebo. Ami jodi mane chukti mane, chukti no mane siyen no thaide oi, sale olode siyen political purpose-otte. Siyen bana tokma lagei dibatte, tag lagei dibatte. Hintu substantive debate guribar sele amattun ei jinissani bujo poribo. Te senotte mui je jinissan tuli dhojjong, se jinissan olode Parbotto oncholot je chuktiyan age, siyanor sobcheye boro safolloan hi? Siyanottun je sobcheye nuo jinissan ecche, se jinissan olode Parbotto Chottogramor Ancholik Porishod. Jela porishod do already General Ershade 89-ot diye. Te judiyo siyot bohut amendment gora oye, siyeniyo successful. Kintu nuo jinis, je jinissan ecche Parbotto Chattogram Accord-ot, siyan olode Regional Council. Te Regional Council-an amatte hi jotesto, jotesto noi, se ugure amattun discussion gorana uchit. Te icche senotte mui ei presentation-an dong olli. Te mui do specific section ani hinamai di dong, tumi sele hobor peba. Te je jinissan hobar age, siyan olode preliminary comments-or moddhe Regional Council mane olode ekkan region-or specificity an recognize gorana. Alada je ekkan, je tarar je, tar je ekkan boichitrota age, diversity an age, se jinissan recognize gorana. Second, Bangladeshor songbidhanot hono hitte ikko oncholore recognize gora no oi, jiyen Chittagong Hill Tracts-ot Regional Council-or maddhome gora oye. Bangladeshot hono region ok, sen Chittagong region ok, Dhaka region ok, ba Sylhet indi region ok, taratte do hono sidikke ancholik bobon sidikke guri noi do. Kintu Dhakat do Chittagong Hill Tracts-or je bobonani etton, sini do ek ekkan progress towards federalism. Te se jinissan buja puribo. Te ikke hodan olode amatte ei je regional council-o diye age, siyen hi thik ba huddur jebo na aro ittun bej lage, se jinissan amattun alochona gorana proyojon. Te senotte mui je hodan hongor siyen olode CHT ekottan olode amar je special region an age, special region anotte je ekko law age, CHT 1900 regulation, ei je recognition gojje, se recognition an olode first step. Te ikke ei Parbotto Chattogram je ancholik porishodto age, te senotte je accord-ot diye age, siyen hinamai bohut critical. Te jehetu implementation an mui bana CHT Regional Council ugure focus gurim, mui tomare ekkan diyan hoda hobar sang, siyan olode, first of all, olode ei CHT accord-ot section 16 je accord-tan age, se section 16 onujayi do Parbotto Chottogramot Jonosonghoti Somiti manuchun homole surrender guribak, homole surrender guribak, siyanor ekkan deadline elo. Kintu 17 number dharat jiyen age accord-tanot, je 17 number dharat jiyen lega age, Jonosonghoti Somiti loi agreement-or poredi je army-une tarar tinan cantonment-ot ebong Alikadam, Ruma, Dighinala ebong je kani camp age, siyen nirdharon guribatte hintu hono ekkan time no elo, te jar phole ekhono porjonto suffer gorer. Te Land Commission very complex, pittimit bek jagat hinamai land conflict hono easy noi. Ami jiyen sei se jinissan alada, kintu reality an, solution aro complex. Te se poredi hoda holung mui ei je settler-unor hoda. Settler-unor thana, no thana, se ugure hono provision particularly nei CHT accord-tanot ebong Regional Council-or Act-ot, jodio voter list-ot question age. Last-edi je refugee-unor rehabilitation-or question age, siyan dege dilung. Te ikke ami jodi CHT Regional Council-or je, te CHT Regional Council-ot jiyan lega age, siyan olode first of all olode illegal settler-uno ugure do amattun hono provision nei. Te illegal provision-or moddhe je jiyan age, siyan olode bana sthayi basinda obo, onsthayi basinda obo. Te se osthayi, onsthayi siyan do heng oi age. Te mui je jinissan dekkong, siyan olode ei je CHT Regional Council Act age, CHT Regional Council Act-or je provision agon, 8 nombor dharat lega agede, honna contest guri paribo. Sei 8 nombor dharat lega agede, section 1-ot lega agede, jiun Bangladeshor nagorik, কোনো ব্যক্তি বাংলাদেশের নাগরিক হইলে, কোনো পার্বত্য জেলার স্থায়ী বাসিন্দা হইলে, কোনো উপজাতি অন্তর্ভুক্ত হইলে এবং তাহার বয়স 25 বছর পূর্ণ হইলে উপধারা 3 বর্ণিত বিধান সাপেক্ষে তিনি তাহার উপজাতির জন্য নির্ধারিত আসনে উপজাতি সদস্য হিসেবে নির্বাচিত হইবার যোগ্যতা। Te siyan olode basically separate voter list. Te se separate voter list-an olode hondokke guri obo, hondokke guri no obo, siyan layout gora oye, hintu siyan honodin implement no oy. Hintu ekkan jinis jiyen critical age, siyen Bangalune tara iyen guribak, tribal-une. Je 8 number dharat age, siyen olode কোনো ব্যক্তি উপজাতীয় বা উপজাতীয় সদস্য নির্বাচিত হইবার এবং থাকিবার যোগ্য হইবেন না, যদি ekkan ghot agede, তিনি অন্যত্র স্থায়ীভাবে বসবাসের জন্য পার্বত্য জেলা ত্যাগ করেন। Sibe tribal ok, non tribal ok. Te siyen hintu bohut significant jinis. Te Parbotto Chattogram tyag gorle sthayibhabe te ar election contest guri patto noi. Tribal oleyo patto noi, non tribal oleyo patto noi. Te tumi jodi so, ikko manuj jodi te business purpose-e more than 6 months, karon 6 months olode hinamai normal residency, te permanent residency ole sittun bej oi. Te jodi Hill Tracts-ottun jai di oi, 2023 sale Parbotto Chottogramot je election age, seni contest guri no paribo. Te isanotte ikke je jinissani age, se jinissan olode election-o noi, te election-ot atke puri age, sekkani seni details-ot jana proyojon nei. Mui je jinissan ugure especially hoda hobatte icchung, siyan olode regional council-o amare jiyen de oye, siyen hi enough na enough noi? Ei prosonge mui ekkan hoda hobar sem, Bangladesh Songbidhanot lega age, jati dhormo nirbisheshe discrimination gora no obo. Sen Bharoto Constitution-ot lega age. Kintu daily basis-e to constitution longhon oi. Te senotte hi lega age siyen ekkan jinis, implement hi oi, hondokke guri siyen arekkan jinis. Te mui icche je bepare hoda hobatte icchung, se jinissan olode basically tinen seran jinis. Ekkan olode section 22 under-e je regional council. Ami do already hobor pei, army unor hotanar khetre, settler unor status-or khetre, Bhumi Commission-or khetre ebong Jummo refugee-unor settlement-or khetre hissu no gore ba siyeni within CHT Regional Council-or bidire no pore. Te ikke CHT Regional Council-or dine poredi Regional Council-e hi gojje? 22 number dhara. 22 number dhara dagede olode Kho section-ot porishoder karjaboli, je regional council age, regional council-or karjaboli. Kho-t lega agede, পার্বত্য জেলা পরিষদের অধীনে পরিচালিত সকল সময়, sorry, সকল উন্নয়ন কর্মকাণ্ড সহ উহাদের আওতাধীন এবং উহাদের উপর অর্পিত বিষয়াদির সার্বিক তত্ত্বাবধান ও সমন্বয় সাধন। Mane CHT je district council-un agon, Khagrachari, Bandarban ebong Rangamati, tarar je tottabodhan ebong coordination-an age, siyan regional council-e gora jebo. Te mor question-an olode icche regional council 98-ottun dhuri 2024 porjonto almost 26 bojor olo. Te 26 bojore ami hi regional council-e ei je tinno district council agon, tarar hamani tottabodhan ebong somonnoy gotte dekke? Tottabodhan ba somonnoy hi siyan ekko subject jiyen Bangladesh sorkare hand over guri hebo? Mui je jinissan bujong, tottabodhan ebong somonnoy hondokke guri oi. Tottabodhan mui national level-ot hoda hong, jiyen India do elo, ba Bharotot do age, Bangladeshot do age. For example, ekkan ministry age. Te se ministry-e tottabodhan guribatte ministry bole, se for example, CHT Affairs Ministry. CHT Affairs Ministry-re tottabodhan guribatte dole dale ham gorer ne no gorer, ikko siyot CHT Affairs Parliamentary Committee thebo, ar judi no thaide oi, siyen Home Department-or je Parliamentary Committee age, se Parliamentary Committee under-e thebo. Te United Nations-ot ami jiyen degi, siyen olode protti bojor annual conference-or, for example, United Nations Economic and Social Council-ot. Te se United Nations Economic Social Council-ot protti bojor jeinei je jidukkun specialized agency agon, siyen UNDP ok, World Food Program ok, UNICEF ok, bekkune jeinei je ekkan report dibakkoi. Tara annual report-tan jekke pesh guribak, te siyan jekke pesh gorle, judi hono sorkaror hoda thai ba hono member state-or hoda thai, se uguredi alochona oi. Te regional council-or khetre hi gorana uchit? Ba uchit elo? Regional council-e ei je Parbotto Chattogram Jela Porishod-tun agon, tarar khetre di upaye regional council-e guri pallon. Ekkan olode regional council-e do tar session dage, iggo session ok, dibe session ok, tinno session ok annually. Siyot judi Khagrachari District Council-or, Regional Council-ore ba Khagrachari District Council-or secretary ba onnanno je District Council, tarare judi siyot dagi dugai hodak bile amar ei issue-re alochona obo, tui ene toma torobottun kindly report pesh gorli. Siyen one way of coordination. Arokkan olode coordination judi thaide oi, bile tumi ham goror, Ami toma hamani ekka sebatte, mutual learning process-otte, not necessarily ei je, hi hom, confrontational way, ami ene tomare visit guribar selle. Te ei jabot regional council-ottun hi district council-or member secretary, chairman secretary-re daga oye je regional council-or report dibatte, ba regional council-or jibe hinamai chief secretary age, chief executive officer age, ba regional council-or chairman age, regional council-or je team age, se team-ottun ei jabot 26 bojore hi Khagrachari, Rangamati, Bandarban district-ot visit gora oye. Ei je tarar unnayonmulok prokolpo ani age, sini sebatte. Haron siyen do you have to develop your own procedures. Te siyen jodi noi di oi, te ami honodin hoi nw paribonge bile sorkare amare iyen hand over nw gore. Bohut jinis jiyeni age, you have to develop your own administrative procedure. Te amare jodi khomota dinei di, ami jodi se khomota anore sot bebohar gurinei guri upayan no dagi di oi, sekke bohut somossya oi. Idu jara Bharotot agon, te ami hobor po, jarar boyos mo dokke oye ba mottun boyos oye, Bharotot 1991 aidi jekke election do, election olode booth capturing oi, bondukkoi maramari guri gurai, manye vote-o di no pan, adam thiye. Te siyanot ene hi gojje ki, election commissioner chief, T N Seshan-e. Te jekke ta mandate-tan pojje, te hoide, "Are, superintendence of election do mor mandate, mui decide gurim, government is suspended, iyeni di dikke guri central security forces deploy obak." Te ei je regional council age, district council age, tarar moddhe somonnoy, jiyen main function, se main function-an jodi regional council-e puran no gore de oi, te baki iyeni jiyeni complex age, bana implement no or, chukti bastobayon no or, se hodan hole no obo. Chukti bastobayon hodo gele amattun ei jinissan bujo poribo, siyan olode amare je power ani diye regional council-ore, se power ani use gora poribo. Siyan CHT Regional Council ok, Tripura Tribal Area Autonomous District Council ok, ba Mizoram Chakma Autonomous District Council ok. Siyot jodi tumi jodi jara siyot serve goron, tara jodi nije iye guri no paron de oi, power and function exercise guri no paron de oi, te sekke hinamai onno manjore hone lab nei. Te second, পৌরসভা, স্থানীয় পরিষদ সমূহ তত্ত্বাবধায়ক এবং সমন্বয়। Te je pourosabha un agon, it means regional council-or main responsibility. Main responsibility olode supervision ebong coordination. Te se ugure supervision coordination do hono legal restriction nei, tor already law-bot diye age. Law-bot already diye age, iyot hono ekkan nuo jinis. Ebong supervision ebong coordination, siyan hono ekkan legal ham noi, siyan ekkan administrative task. Te se administrative task-an jodi no thai de oi, te regional council-e thene theyo onek somoy no thai para. And in fact, last 26 years dhuri mui at least website-ot siyong, ikke do website-o dagon, regional council-or, mui annual report-ani puri siyong, ami se ugure do hinamai study gurir. Te seyenit mui do honodin no degilong bile ei dhoronor field visit regional council-or torobottun either pourosabha idu ba je jela porisottun agon tarare tottabodhan guribatte, coordination guribatte visit gora oye. Ba mui honodin do at least no degilung regional council-or session-ot hono ekko district council-or chairman ba secretary jene je report present gotton noi ba se report-an publicly iye oye, present gora oye. Te sale amar je controlling supervisory order-an age, te se jinissan diya no oi. Te second olode ei CHT Unnayan Board ebong karjabolir sarbik tottabodhan. Te se jinissan soman jege, je se jinissan, ikke hodan olode tumi siyo bek jinissani tono bole noi. Tumi jodi American sorkarore dego, onno sorkarore de, ekkan case build up gotto gele, se to report-or maddhome guribo de. Te tui jodi CHT Development Board-toi jodi tui unhappy oj, tara jodi cooperate no gorocche oi, tui jodi inspect gurinei guri no pacche oi, siyan jodi report-ot agare no ejede oi, sale se CHT je regional council, iya, regional council-e je development board-to age, se development board-tore huddur tottabodhayok gorer, guri no pare. Te jar phole last 26 years-e ami hi dekkedi? Last 26 years-ot ami je jinissan dekki, siyan olode amar je district council-or ebong je pourosabha un agon, CHT development un agon, siyanor je ekkan tottabodhayok ebong iyan hinamai ba supervision-an age, se jinissan institutionalized noi hine almost siun ek ekku independent entity oi jeyon. Te jar phole je regional council-or je purpose-an age, function age, siyen puro guri no. Te go je provision-no age, ain sringkhola ebong unnoyonor tottabodhan ebong somonnoi. Siyen much more complicated. Hitte law and order is a different issue. Law and order hitte different issue. Law and order-ot police-une hondokke guri ham guribak, hondokke guri ham no guribak, siyeni do judge-une hono interpret guri no paron. Hubot FIR-an register obo, ba hondokke guri investigation obo. Te jehetu se jinissan noi ebong complicated law and order-an, siyen do implement oi noi. Te ikke umo jiyen age, upojatiyo riti-niti ebong protha ittedi samajik bichar somonnoy o tottabodhan. Te obviously upojatiyo riti niti tottabodhan somonnoy siyen do alada hinamai, Chakma raja age, Bomang raja age, tara je customary rule age, sini hondokkiri gora, se coordination bisoye at least mui hono ekkan rule-o no degong, hono ekkan regulation-o no degong. Te silpo huda age, durjog besta, mane jekke emergency ebo, se jinissan ebo. Te ikke CHT regulation-ot, te CHT ancholik porishodot, 45 dharar, je 46 dhara, 45 dhara jibe age ancholik porishodot. Ancholik porishodot tar bidhi pronoyon rule tattun hinamai banebar hinamai khomota age. Te ei je soyan je sattan je hinamai tar je subject age, se subject ani ugure jodi regional council-e rule banebo nai, develop no gore de oi, te siyen do sena bade puri thei gelo goi. Te idu onek rule bana, jiyeni rule banede bane iye gora no oi. Te last-edi jiyen mui attention draw guribar sang, siyen olode 47 number section-ot. 47 number section-ot lega agede, পরিষদের পক্ষে বা বিপক্ষে মামলা, পরিষদের বিরুদ্ধে বা পরিষদ সংক্রান্ত কোনো কাজের জন্য কোনো সদস্য বা কর্মকর্তা কর্মচারীর বিরুদ্ধে কোনো মামলা দায়ের করিতে হলে মামলা দায়ের করিতে ইচ্ছুক ব্যক্তির মামলার কারণ, বাদীর নাম ও ঠিকানাগুলো এদিকে এদিকে পরিষদের ক্ষেত্রে। Basically, iyot jiyen lega age siyen olode regional council-e tar name case guri pare, tar biruddheyo case guri pare. Te ikke tumi sinte guri so eben, accord implement hene oi? Accord implement oide di bhage. Ekkan olode sorkaror sodicchai. Te sorkaror sodicchai ole sekke do sorkare gora pare, administratively guri gelo goi. Kintu sorkare jekke hinamai no guribo, te sekke olode court kacharit ja pare. Te hoyto CHT accord-tan per se implement guri paribo, nuaribo, huddur court-ot sustainable obo, no obo, that is a different issue. Karon siyen ekkan accord, legally binding oi noi, se jinissan. Te je jinissan age, se jinissan olode ei je CHT je regional council age, se regional council-e je provision ani ainot de oye, siyeni jodi implement no oide oi, te regional council-e do court case guri pare. Bile ei CHT Regional Council Act-ot amare ei power ani de oye, ei power ani hand over gora no or, Regional Council-e senotte hinamai court-ot gelo. 30 tarik, sittun 3 din poredi, CHT 1900 Regulation Act-ot je constitutional validity, je review petition an age, siyanor hearing obo. Te siyan jodi ulle jai de oi, jedokkani Hill District Council Act age, Regional Council Act age, sini do ulle jabo goi indirectly. Hitte District Council Act ebong Regional Council Act anit bohut provision agon, jiyenit CHT 1900 regulation-ore ullekh gora age. Te hille jodi CHT regulation jodi unconstitutional oi de oi, almost mui do ei hodan hom, ei Regional Council Act ar District Council Act-ot amendment anye bade goda District Council Act ar Regional Council Act Bangladesh sorkare change guri dilo. Haron sibe jodi batil oi de oi, jedokkani provision-ot CHT 1900 regulation lega age, sini batil oi jebo. Te sale do siyen CHT Regional Council-or ekkan birat important issue. Te siyanotte hitte hinamai CHT Regional Council-e petition file no gore, te hitte appropriate party no oi. Te siyan jodi party no oi di oi, te ami enforce ene guribo. Bharotot do bohut jinis age, je jinissani sorkare implement no gore hine court-ot jeinei je gora puribo goi. Te ikke jiyot oneke question gotton, ei chukti implementation ba agedi hondokke guri jebo. Ebong mor final point oi se jinissan. Chukti bastobayon gorede sorkare. Chukti bastobayon hono Jonosonghoti Somiti guri patton noi. Ebong siyen hinamai onno hono political party-o guri patton noi. Siyen UPDF ok, UPDF-or Democratic ok, JSS Sanskar ok, hitte je sovereign power-an age, se sovereign power-an olode sorkaro adotte. To Jonosonghoti Somiti patto, obviously tara edok bulon gollakkun, hitte no gottak, tara implement gollakkun. Te siyan olode sorkaro adot, sorkare je tal bahana gore, senotte, senot implement guribar icche nei hine, hodokkani jagat senotte deadline porjonto no de. Te ami ikke hi obosthat Hill Tracts-ot agi ebong hi gorana uchit? Ekkan jinis agede, mui je jinissan degong, siyan olode JSS chukti linei te totokkon porjonto fight guribar capacity no thebo, jotokkon porjonto te UPDF-ore te dhongso guri no paribo. Te last 26-27 bojore na JSS-e UPDF-ore dhongso gojje, na UPDF-e JSS-ore dhongso gojje. Te haje siyen mor mone noi, next 27 years ba idikke guri jodi thande oi, aro hinamai, sittun bej 56 bojor boyojiyo sej obo bileni. Te siyen suli age, siyot hinamai jedok hom hoda hoi, sedok bhalo. Te ami je jinissan agi, se jinissan olode je chukti bastobayanor hoda hoi. Te jehetu UPDF dhongso no ole, UPDF dhongso no ole chukti bastobayan no or, te tarar focus-an completely UPDF-ot. Te ei chuktiyani bastobayan no or, te senotte ittun bej onno hono hissu pebar ei muhurte, UPDF-e jiyen demand gore, siyeni hinamai sinte goranayo bodoi hinamai mushkil. Te on the other hand, baki je dibe political party holan, UPDF Ganatantrik ar JSS Sanskar, mui tarar separate hi ekkan dabinama age, e jabot do mui hinamai no degilung. Te ikke je jinissan sobse crucial, se jinissan crucial olode ami chukti bastobayon sei, no sei, chukti bastobayon gottok, no gottok, Bangladeshot ekkan process sristi oye. Se process-an olode Bangladesh-anore Sheikh Hasina poredi reform guribatte ekkan process sristi oye. Te se reform guribatte bibhinno dhoronor moddhe debate soler, bibhinno dhoronor committee gothon gora oye, at least sobo committee gothon gora oye. Mui agediyo hiyong, sobottun tinno committee sangadik important. Ekkan olode Constitutional Reform Commission, arokkan olode Law and Order, haron Law and Order subject to CHT Regional Council-ore tottobadayok ebong supervision guribatte don. Arokkan olode electoral roll, hitte Bangladeshot general electoral roll theleyo CHT Regional Council Act ebong District Council Act-e hoide sidu separate legislation, iye, voter list obo, te siyen toyri gorana. Te ei je reform ani soler, iyenit jodi civil society torobottun, chhatro joda torobottun, sidu jara amar traditional institution agon, tara jodi ei reform process anit contribute no goron, sale ikke je Bangladesh process an age, se process anot oi ami will miss the bus. Ja soler, soli thebo, siyan amattun hissu guribar nei. Siyan je guriye guribak. Siyan Jummo unor khomotar baire. Jummo unor icchar baire. Haron Jummo unor icchar jiyan goron, se jinissan manuchun idu jara decide guri paron, tara idu matter no gore. Te mui senotte manuchun idu jara chhatro agon, ei boisommo songhat ebong boisommo birodhi chhatro joda jidukkun civil society group agon, nagorik committee, amar je traditional chief un agon, onnanno bibhinno dhoronor je organization un agon, ei je tinno committee holo, tumi ei tinno committee-t honodin, mane bhul no gojjo, tomar submission ani no diba. Ultimately, tui egottor one fight gor, egottor no one fight gor. Jiyan gotte sat, tor still je sejendi legal process anot jeinei je lungo puribo guri. Siyan olode law making process. Constitution-ot borey dibatte ba ikko specific act anibatte, te jidikke guri Chittagong Hill Tracts Act sign oye, accord sign oye. Accord sign oye se accord-tan ultimately CHT 1900 regular, se CHT Regional Council Act ebong District Council Act-ot reflect gora pojje hudu. Siyot borene thena accord-tan implement oyede. Te senotte je jinissan proyojon, siyan olode ami, mui se bepare eni tinno topic-o ugure mui hoda hombi. Te tumiyo tomar presentation ani bano. Bangladeshot je reform process-an age, sei reform process-anot tumi jogdan do, contribute goro. Te je jiyot dore daksat, dor habi daksat, bile andolon gorle idikke obo, idikke guri ele tokma lagibo, etara undi, utara undi, siyeni tumi no doriyo. Ikke judi siyeni dorine dori, ami judi ei opportunity an are di oi, sekke ami hintu aro bipodot poribo. Please monot ragiyo, jara andolon gotton, ikke hoyto hujje bajedan, tara hille judi egottor onei judi hono ekkan agreement lungon je sorkare, ultimately siyan once again hotte, je either constitutional amendment obo, nole ekko separate law obo. Te judi siyan oi di oi, amattun opportunity an olode ikke submit gorana, ikke submit no gorle birat osubide age. Haron amattun je jinissan buja poribo, Parbotto Chottogramot je chukti oyon, siyanor implement guribatte hi hojoni, hono nanu nei. Haron Mohammad Yunuse 2 tarik Octoberot hoyede, te ei Parbotto Chottogramor chukti epare nuo chukti ona uchit noi, siyen next elected government-e guribode. Se elected government homole obo, tar approach hi obo, ami siyen no dibong. It means at this point of time, Parbotto Chattogram chukti implement guribar Yunus sorkaror mane hono icche nei ebong siyen te clear guri di. Te siyen jodi clear oi thai de oi, at least te je process-an suru gojje, se process-an amattun ei opportunity lena uchit ebong opportunity loi submit gorana uchit. Te senotte ei je chatro un jara ago, tumi no doriyo, mui once again hongor, andolon honodin bana Jummo une gurinei no obo. Egottor, egottor, ami bekkune egottor sei, fine. Kintu 10 lakh manye egottor oleyo hono 18 koti manjore force guri no paribak. 18 koti manye hono tara Americar sahajjo sara sori no paribak. 18 koti manuj hono Bharotor sahajjo sara soli no paribak. Te senotte mui gelle barot do hoyong. Bangladeshot je bobishyot age, siyen onno jone decide guribakke. Bangladeshi une decide no guribak. Te senotte ami oneke question, tui ittun hitte hoda hor, hudu jiyocchi, bek hodani hode, hono Chittagong Hill Tracts-ot thana pore. Diplomat-unore meeting gurinei guri, tarare briefing gorana, tarare iye gorana, siyen hono adamot thene noi. Ebong adamot thene te ami hono Bangladesh military-unore defeat gurinei guri chukti dani no pari, chukti dicchon de ene bohut international actor agon, sini hone lab nei. Te senotte jara hoda hon, hudu siyot, hudu iye. International pressure jodi ami sristi guri no pari, te siyan no obo. Te se international process an create guribatte Hill Tracts-o manuchchune hi san, se jinissan pudiye ja poribo, ebong se jinissan pudiye dogela student-une, civil society group-une, ebong amar je traditional unity institution agon, je hujjiyan bajje, siyan ek side-ot thonei thoi, tomar moddhe egottor gurinei guri, tumi Bangladesh-o idu, tomar je न्याय्य dabiyani age, sini tuli dhoro. Nole bana egottor egottor guri manyo aje. Siyan ikke egottor egottor gorana hoda olode manyo ajai bacche jana. Manyo ajai bacche no thakko. Je haman tumi guri paro, siyan tumi guriba de. Je constitutional reform process age, je law reform process age, ain shrinkhola bishoye voter list oi pare, siyan hono JSS, UPDF ene hinamai somadhan guri no dibakke. Tara tara submission dibakke. Tumiyo tomar submission diye ba. To jotokkon porjonto siyan no guriba, totokkon porjonto amar je opportunity an age, siyan hinamai ami arebong, ebong bairedi ami jara agi, ami continuously raise guri thebong. Ei hodan honiyo iyot sej gollung. Thank you.